Prezidente Autoridade Nasionál Lisensiamentu Ambientál, António Lelo Tasi, no Prezidente Autoridade Nasionál Designada, Pedro Godinho dos Santos Marçal da Costa, simu pose sesta-feira ne'e iha Dili. Serimónia tomada de pose ne'e hala'o iha Tower ba Fatuhada Dili, asiste direta husi Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Joaquim Amaral, no Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Longuinhos dos Santos. Hafoin simu pose, Prezidente Autoridade Nasionál Lisensiamentu Ambientál, António Lelo Tasi, ba jornalista sira hateten, prioridade ba servisu Autoridade Nasionál Lisensiamentu Ambientál maka reforsa rekursu umanu iha área tékniku sira. Ha'u hanesan atu dezenvolve kapasitasaun ba rekursu umanu ne'ebé mak iha, tanba ita hatene katak mezmu ke servisu autoridade ANLA ninian ne'e hahú kleur ona, hahú 2019, maibé presiza tan atu reforsa tan rekursu umanu iha área téknika. Obrigadu. Iha fatin hanesan, Prezidente Autoridade Nasionál Designada, Pedro Godinho dos Santos Marçal da Costa, promete mobiliza ba fundu investimentu iha área klimátika. Entaun, internamente harii dezde entaun governu ne'e, hanesan autoridade nasionál designada, Exelénsia Sekretáriu Estadu nia tempu to'o agora, konsege atu finalidade ba iha aprovasaun Konsellu Ministru ba Prezidente, no nia dekretu-lei sira para aprova, ita formaliza, funsiona, maibé ninia servisu sira la'o durante mandatu ita ne'ebé. Entaun, ne'e importante para ita konsidera ninia misaun, mobiliza fundu ba investimentu klimátika, liuliu ba área adaptasaun klimátika no mitigasaun klimátika. Mós ita asegura investimentu sira ne'ebé liga ba projetu sira ne'ebé liga ba karbonu. Obrigadu. Iha serimónia tomada de pose ne'e partisipa mós husi funsionáriu sira. Reportajen Mariquita da Silva, Televizaun Timor Post.